Jilata, ¿no? Hermananaka. Jumanakasti ak qhansayapxa. Prensarunaya janchitaxa sapxakirismawa. Jumanakaxa difundipxam, taqpach aka país Bolivia difundipxam. Nanakaxa t'aqhisiptwa. Janiw t'altas utjiti. Janiw ch'uqis utjit alasiñataki. Janiw zanahoria utjiti, canasta familiar q'alaw irxatawayi. Janiw utjapxituti, wawar manq'ayañataki, wawanakax jachxapxa nanakataki, ni aychas utjiti. Jawk reclamirunanakax mist'anipta, aka gobiernosti narjatpacha irxatayawayixa, q'ala qarjatayawayixa. Nanakax uk mayt'apxirista, jupaxa renuncipan, janiw nanakax ukham gobierno munapt nanakaxa. Nanakasti, kunjamtix nanakax pata tuqit nanakaxa, nanakax ch'am lurapt nanakaxa, kujist'anipt nanakaxa, jupanakaxa kus manq'apxani nanakasti, q'ala manq'ataw utjata, ni aycha, ni kuna, ni canasta familiar, ni arroza, ni quintal arrozasa q'ala irxatata, azúcaras irxatata, jawkanak nanakax reclamapta anchhit urasan, hermanita. Jan wakiskiriw lurasiwayak. Hermanita, nayasti sirista, ch'arumpisti, jupaxa mistpan, hermano gobierno, sumat mistpan, jan jachayapxitpati, kullakanakar. Ukhamaraki jiwatanakas wali utjawayi. Pobre jiwatanakaxa, viudanaka utjawayi, khitis uk yanapini, janiw utjkit yanapiñataki, hermana. Jawkch'a nanaka wal coleratapta, wali phiñasitapta, jichhakuchaxa. Mistpan uka gobiernox, mistpan, sarxpan, sumat sarxpan, jan jachayapxitpati, nanakaxa Boliviaxa, nanakax janiw armasipkat Bolivia, nanakan puebloxaw, nanakan tierraxaw, nanakax defendesipxawa. Kuna ch'amampi defendesipxawa, kunjams nanakax sartanipxawa, ukhamarak siristwa. Khititix kullakanakax ist'apkitu. Mistsunxapxam kullakanaka. Jan manq'at jiwayasiñanit wawanakaru. Wawanakasaruxa jiwarkatayapxaristu. Pistolampi kunkats q'al balamp churt'anatxa. Jan munañaniti, mistsunipxañan kullakanaka. Ukatax jachayista aka gobiernoxa. Mistsunipxam, taqin mistsuniñani. Jawkatpin ch'amanchasiwapxañan.